Awle, tuni a ding Lai Siangtho Pasian kammal Mate 18 panin ah 38 dong simna hong nei ning. Jew mi ulianpa tanu le Jesu puan a lawng numei. Tua bangin Jesu in thu genin a om laitakin Jesu kiangah Jew mi ulian khat hong pai-in ama mai-ah hong khukdin a, tu mahmahin ka tanu a si hi. Ahi zongin nang hong pai-in ama tungah na khut hong nga lecin amah hing kik ding hi, ci-in a thum hi. Jesu zong ding pah a, a nungzuite tawh tua mipa a zui uh hi. Tua laitakin kum 12 tawntung a si a luang numei khat Jesu nungah hong pai-in a puan mongtep a lawng sim hi. Tua numei in a puan va lawng bek leng zong ka dam ding hi, ci-in a lungsimah ngaihsun hi. Jesu zong hong kihei a, tua numei a muh ciangin, ka tanu aw, na lung kinuamsak in, na upna in nang hong damsak khinta hi, a cih khit phetin tua numei a dam pah hi. Jew mi ulianpa innah Jesu hong tun ciangin tamngai tum mite le mihonpite a gamlum henhan a muh ciangin, na vekpi un paikhia un, hih numeino a si hi lo a, a ihmu bek ahi hi, a ci hi. Ahi zongin amaute in Jesu zahpihin a nuihsan uh hi. Ahi zongin mihonpite a pualamah a kipaikhiatsak khit ciangin tua numeino omna ah Jesu tumin a va let ciangin tua numeino hong tho hi. Hih thupiang tua gam khempeuh ah kizel hi. Mittaw mi nih in khua mu kik. Tua lai panin Jesu a paikhiat ciangin mittaw mi nih in a nungah hong zui-in nakpitakin kiko uh a, David suan Jesu aw, kote hong hehpih in, ci-in a thum uh hi. Innah Jesu a lut ciangin mittaw mi nihte in zong hong zui uh hi. Tua ciangin Jesu in, na mit uh khua hong musak thei dingin hong um na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin amaute in, Topa aw, ka hong um uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute mit lawnsak a, na upna uh tawh kizui-in note tungah hong piang ta hen, a ci hi. Tua ciangin amaute in khua mu kik uh a, Jesu in amau tegel kiangah, hih thupiang kuamah theisak kei un, ci-in khauhtakin a gen hi. Ahi zongin amaute paikhia uh a, tua gam sung khempeuh ah hih a kiza hi. A pau thei lo mi khat pau thei kik. Tua mi nihte a paikhiat laitakun mi pawlkhat in dawi a veina hangin a pau thei lo mi khat Jesu kiangah hong paipih uh hi. Ama sung panin dawi a kihawlkhiat khit phetin tua mipa hong pau thei kik pah hi. Mihonpite in lamdang sa mahmah uh a, Israel gam sungah hih bang thu piang ngei nai lo hi, a ci uh hi. Ahi zongin Pharisai mite in dawimang lianpen pa min tawh hih bangin dawi a hawlkhia ahi hi, a ci uh hi. Jesu in mite hehpih huaisa. Tua bangin khuapite le khuaneute ah Jesu pai kawikawi a, a kikhopna uh innte ah thu hilhin Pasian ukna hangin a lungdamhuai thute gen a, natna nam khempeuh a damsak hi. Mihonte a muh ciangin a cing nei lo tuuhon bangin gimna ngahin lungkhamin a om ahih manin a hehpih huai a sa hi. Tua ahih manin a nungzuite kiangah, an lak ding tampi om napi-in an lakna a sem ding mi tawm bek a om hi. Tua ahih manin ama an a la dingin an nei Topa in nasem tampi hong sawl nadingin thu ngen un, a ci hi.